No es mentira, en serio. Un juguete hace rato está grite y grite. Estoy haciendo desde la limpieza. Ni siquiera lo estoy tocando y cuando terminé de hablar con mi hermano, escuché que gritó. Cuando empecé a poner la música, otra vez gritó. Ahorita, otra vez gritó. Bueno, cosas paranormales que me pasan en cada casa. Ya me ha pasado antes esto, pero de diferente manera, con otras cosas.